Molo, nzokazi yam. Vuyo, ungathini ukudubuleka ngolu hlobo emsebenzini? Ndixakekile. Ndiza kutheni? Ndifuna ukubona kaloku nje, ndiyakhumbula mna. Sothetha phandle. Sukundihenda, Vuyo, ndiyakucela. Kutheni ingathi wophula uthando lwethu nje? He, kuthando kakade phakathi kwethu. Lukhona, kwaye uyayazi loo nto. Hayi, khawundiyeke wethu. Sukundilinga kona, uyandijika ngoku. Nawe suka mani emva kwam. Uyadyola ngokwenza iinzame zokuqhwesha kumtshato wethu. Sundichukumisa. Mamela ke Nomacebo, yonke into seyigqityiwe. Akunakuphoxa abazali bethu. Unotshe, ndifunga amagqwala. Jonga sithanda, ukuba bendinguwe ngendizicengela kwisoka elinjengoVuyo lo. Enye into, qhoshela abazali bakho phambi uqhoshele mna. NdinguVuyo mna kwaye ngunyana kubo. Xolo ngokufika emva kwexesha. Kuselithuba, urhoxa akakafiki. Mnumzana Ngwendu, yinkulu kwanegqibelo lam ke eli. Hoyi, ngumnumzana uNgwendu ke lo, ongumnikazi wesi sisa sisithengayo. Ndiyavuya ukwazi, mnumzana. Nam ndiyavuya ukwazi, Vuyo. Ngowam unyana ndandicinga uyawulanda ekhondweni lam, abe ngusomashishini naye. Unethamsanqa, mnumzana uNtshanyana. Oh, nantsi ke le ndoda seyisiza. Ke, molweni mos. Ke. Hoyi. Ke. Sisiza sam sonke esi. Ewe, owakho umda uqala apha uphele phesha phaya kulaa mithi. Yho, awusemkhulu. Nako ke rhoxa. Usisebenzele nzima esi sisi. Uya kuthi kwawugqiba ukusayina iimpepha zakho nomnumzana uNgwendu, uqalise kuzakhelela kwishishini. Tyhini, enkosi mhlekazi. Ndawandivuka. Vuyo, ungandiphoqi kwamasakhane undimoshe. Ukuba niyandidanisa ninobabini, ndawuzihlutha iifektri zam. Asinakuyenza loo nto. Into endingayiqondiyo ukuba kutheni bendinyanzela nje. Nam andazi, kodwa utata kudala efuna simanyane nabakwaNtshanyana. Ukuba ngaba uVuyo ebenodade, ngekudala ndatshatiswa naye nam. Hey, kukho into efuna ndiyoyenza phaa eofisini. Sadibana kwaFix emva kwemini, yeva? Kulungile. Nanku nje omnye umbuzo. Kutheni ungafuni undixelela uba umkiswe intoni ekhaya? Hayi, xola, khawuyeke ezo zinto. Yeka aba bantu bazihlalele. Masonwabe sitye ubomi bethu. Yhu, ingathi ndiyabona ndingumfazi kaVuyo, rha. Ndicela undiqoqoshe lapha tu. Ingathi nguyena mntu ufana uthatha umfazi wena. Wenza kakuhle sana, ungabi neentloni. Rebecca, akucingi uba eli frili lifuna ukongezwa? Lide ngokwaneleyo, mama. Into efuneka siyenzile kukuba sifakele izihombiso zentyatyambo apha ngezantsi, sakugqiba siyigobe. Khawuze nganeno, ntombazana. Bheka pha. Owu, hamba njengomtshakazi, tshini. Isangathi umhlekazi uyawaqalisa uchuku. Ndiyayithanda kwakso. Yho, iza kumfanela nyhani uXola. Khawume phaa ndibone. Ikhona into erongo kule lokhwe. Rebecca, yintoni? Andiboni into engalunganga mna, mama, kule lokhwe. Khandincede undixelele iinyani zam, ibona ntoni wena? Uphambene, akho nto irongo kula lokhwe. Utyiwa sisazela. Yinto yakho ayibona phi? Into yoba ilokhwe yomtshato kungekatshato notshato ngayo abemolitshisa ngayo. Kwaye nomazala akabonisi ukuchazeka. Uza kufuna ixhoba kwaye elinye ixhoba ke ngomnye wethu. Rebecca. Ma. Mayiqhaqho. Ayinanto inayo laa lokhwe. Ungathini ukuthatha iqeqeshelo leqaba uyilinganise kuyo? Iza kubonakala njani? Khambone ububi bakhe. Mamela ke, elaa cephe eliseleft yiklatshi yakho, eliphakathi zibriki, elisokunene ngamafutha akho. Sazikhumbula zonke? Yiklatshi, zibriki, ngamafutha. Ke ndazile ukuba kuze kulibazisa. Stata ke imoto yakho. Ke nyathela iklatshi, ngena kwigeri yokuqala, khulula i-handbrake yakho, nyathela kancinci amafutha, inyawo lakho maliphakame kancinci kwiklatshi. Eke masiyeke, hambe kancinci, phakamisa inyawo lakho kwiklatshi. Eklatshini kwakhona, ngene kwigeri yesibini. Hamba, hamba. Yhu, uyaqhuba Nomisa, uyaqhuba nyhani. Eke uza naye kakuhle ngoku. Yhu, uyaqhuba uXola, andisenamona. Ndizotsho kufikisa kufundise nawe sithando. Ndifuna wena undifundise, tyhini. Hayi kaloku ayinolunga le nto, awundimameli nondimamela mos wena. Uyithanda njani wethu indlu yakho entsha? Ndiyayithanda. Heyi, kuqhubeka ntoni kanye kanye phaa? Kanti ubungazi? Yabona, umama khe wayibona laa nto leya, ngayinyakanyaka. Hey Thosi, iyaqhuba uthana sa. Ndizibonele. Xola, bengicela ukubona. Nceda. Ndibona ingathi ikhona into phakathi kwakho noFix. Sithandana ngokungazenzisiyo. Ndiyakucela ke, mayibe yimfihlo leyo. Ngoba Buthozi? Kaloku le nto yalo mtshato basayithathele phezulu ekhaya. Ayinalunga ke into yoba bafumanise ukuba ungamfuni nje lo mntu kungenxa kaFix. Noba bendingenalo isoka, bendingasoze ndiwufune umtshato. Ibe kandikhathalanga noba bangayazi into yam noFix. Abacingi bamamkele uFix, bazathi anifanelani. Ngoba ungumntu okwenyani mos. Ndiyakucela Xola dadewethu, khawundimamele, uyeva? Kulungile bhuti. Mhlawumbi unyanisile. Hey, kodwa ndimthanda ngentliziyo yam yonke uFix. Into endiyibonayo apha kuwe, uzele uthando wena. Fix, ndicela undimisele apha, ndifuna uthetha nalaa mama. Ngubani yena? Ngumhlobo wam wokuqina. Sawubonana ngomso, uvile? Hayi. Molo wethu Bhelekazi. Molo Noxolo. Uyaphi na? Ndiyagoduka wena. Zandikhaya. Uyakundixolela ngongakutyeleli Bhelekazi. Kaloku ngoku ndiyasebenza. Kaloku Xola, ndiyazi ukuba uyandithanda nokuba ungandityeleli nje. Kwaye wena awukholelwa kwezinto ezimbi ezithethwa ngamapha kule lali. Oh, abantu bayakwazi kwakho ubuxoki ngabantu. Ye wethu, ngubani laa mfo? Hayi, ngathi ndiyaqonda. Izinto zihamba kanye ngale ndlela bendifuna ngayo, Bhelekazi. Nawe ukhangeleka uxolile emphefumlweni. Oh, ndixolile, Qwashukazi. Bendikhe ndatsiba enkonzweni izolo. Imithandazo yam ingathi yamkelwe. Ye wethu ntombi, ndiva kusithi uyatshata nje. Oh, Nyhani? hayi Bhelekazi, noko asingxamanga, sisanda ukwazana noko. Oh. Ndicele umalume wam asiphathele lo mcimbi. Uyamazi kaloku utakavuyo, usikatsho ukukhetha amayilo amadoda. Hayi, uyanayina nemiphefumlo yabantu apha kule lali. Jonga apha sisicazi, asifuni kumosha bubuswana bakho, uyeva? Ufuna ntoni kum? Ufuna ntoni kuvuyo? Hayi, suka ndazana lo mfitshimfitshi, sukani apha. Yintoni kwa? Yintoni? Yintoni nokwala? Akwenzakalanga Xola. Kwenzeke ntoni Xola? Abanopatazana, andazi uba bafuna ntoni. Ubethwe ngubani mntanam? Hayi, ndilungile mama torhwana, intloko yam. Owu, la mantombazana enentliziyo embi, andazi uba velaphi. Ufuna ntoni wena apha? Bendizonceda uNoxolo. Ndiyintwana yakho apha, Mambhele. Uyo ndimsindisileyo torho. Hayi, khanimnqandeni umama. Nawe hlala noMambhele, nangu umntu kwenzakele hoyana naye. Ihlangu zam. Masambeni. Kwenzeke ntoni Xola? Ukuba ngaba uMambhele ebengekho, ngendifile. La mantombazana omane avele andimisa phaya esitratweni, andixelela into yokuba mna ndiyenda nemiphefumlo yabantu kule lali. Bathi uyendana nabani? Abakhange babaxele, bathe kum uba ndahlukana noVuyo ndiyakonzakala. Uthi kutheni? Maske sihambe Xola. Khakungqengqe kancinci, kufuneka sithethile. Ndifuna inkcazelo noZamile. Hayi, ndicingele tyhini nokwakha. Ndizazela phi izinto ezenziwa nguVuyo emva komqolo wam? UVuyo ngumntwanakho, ufanele uba uyazazi izinto zakhe. Abam abantwana bandifihleli izinto zakhe. Ngombonile ngemikhuba buyametsha. Uzama ukuthi kuma ndimkhathalele umntwanam? Babunenkathalo. Ngubani le ntombi? Ngubani lofuna ubulala uNoxolo? Andikholelwa konke le nto uyithethayo. Khawukhe ndishenxa apha. Ndiyazile iza kwenzeka into enjengale. Nizenza izihlobo zam, nisakugqiba ziintshaba zam. Ubundinqandela nto ndingambethi uMambhele, he? Khawundimamele Nokwakha. Ndimkhathalele kakhulu umntwanam. Ewe, kwiintsukwana nje ezimbalwa ezidlulileyo ndiye ndambhaqa engenisa intombi phaya endlwini, ndayigxotha yabaleka. Ke kutheni loo nto iphuma noXola nje? Inye into endingayinqweneliyo yingxabano phakathi kweentsapho zethu. Singabafazi abanempumelelo yaye iintshaba zethu zisijonge ngezikhono zamehlo. Masingazivuyisi. Njengokuba kungentsuku zatywala ibe ngumtshato kaVuyo noNoxolo, mnisi uSathana uza kuqhubeka. Ozami, nditsho nanesingqala. Uxolo wethu, ndenziwe ngumsindo. Kungoba ndilikhathalele kakhulu olu sapho lwethu. Unyanisile xa uthi iintshaba zizawuzama zonke iinzame zokuwumisa lo mtshato. Thina yimfeketho yonto into esiyenzayo yokuxabana namhlanje yakube ngomso ingulo mhla mkhulu. Yhu, ingathi akusasi intombi. Ndizawuliliswa luvuyo xa ndinikezela intombi yam kuwe. Andithandi wena, Halala, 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 andithandi wena, halala, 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 andithandi halala, wena. halala. Engazimiselanga kwenza kaso. Ndenziwe inqaba. Xolele Noxolo. Sasithina nomna ndingasaphangeli njengoko. Uvuyo uthanda ethamsanqeliseke kangaka nje yena. Nxa Pet, kulungile ngoku. Akulunganga. Njengoba ndikwenzakalise noxhuku mhlobo wam wena ngenxa yokwenziwa ngumona. Izihlobo zenzelwe loo nto mntanam. Zikuthande, zikukhusele kwaye zikuxolele. Unoxolo naye ngumhlobo wam osenyongweni. Uyayazi uba ndim ndombethisileyo. Mphetha, akho sizathu sobayazi. Akwaba ubuze kum, ndikucebise ukuba umohlwaye njani uNoxolo, ngoba ndimazi ngaphezu kwabantu abaninzi. Ukumohlwaya njani, Bhele? Jika ube ngumhlobo wakhe. Ingenza kanjani loo nto, Bhele? Izinto zoniwa ngomlomo, ziphinde zilungiswe kwangomlomo, ntombi yam. Unjani ntondo namhlanje? Andibikwahlaba mama, loo nto ndiqhuba ngentseni namhlanje khawuthi ndizilungise. Oh mntwanam, khawukuhlala uphumle umgqibelo namhlanje. Mama, andinakulunga. Sendingxame kungoku kwaye nelayisensi ingxamisekile. Loo nto ke nofikisa ukwaqatha. Oh mntwanam, khawukuhlale. Kaloku emveni kwesasehlo sayizolo noko ndikhathazekile. Khawuhlale namhlanje nomamakho. Kulungile ke mama, sawuthetha naye uFix, ndiqinisekile uyakuqondisisa. Ndithini le lokhwe indala? Ndifuna unxibe yona sana. Mama, ubhuthoza umkele ntoni apha endlini? Ngutatakho onokwazi, nguye oxabene naye. Wena unamdla ufuna ukwazi isizathu? Hayi, ingxaki katatakho leyo. Mna ndifuna unyana am ebuyele apha ekhaya. Hey, andiyazi into ebikhathalelwe nganto le ngumama unika unoxolo itakane le kutsho khona lakhula nini sizolitya. Owu, undincedile besenexhala ukuhlala kwale nto apha endlini tata. Yewethu, uzukundincede namhlanje sibe kunoxolo esweni angahambi. Lunga. Yhu, andisedani nje tshomi. Bendifuna ukubukela xa uqhuba. Ilula loo nto. Unoxolo uyaphoswa. Wena lolwandle uthatha indawo yakhe. Uza kube usenza ntoni imini le yonke? Lwandle ntombi, akoko ndabuya esikolweni bona njani kaze ndihlale ndincokole nomama. Sana, uncokola kamnandi. Kodwa ndiza kukukhumbula. Oh wethu uzawukhumbula okwam. Ndakathiwa sikhancede uqala umalume aphume phaya ziye zindwendwe ezibalulekileyo. Molo malume. Molo mtshana. Malume besicela noku kumisa apha ngaphandle, sakuthi ukuxakeka apha ngaphakathi. Kulungile mtshana. Nkosi malume. Angathini umama ungandixeleli ngento enje? Yintoni le uthetha ngayo? Iyhu, uza kuthini ke ngoku tsho mama? Ndicinga ukuqhwesha. Qhubeka ntoni? Uvuyo uzokulobola uXola. Ilula loo nto. Mgxothele elo khazi lakhe. Hayi Fitz, akho lula olo hlobo loo nto. Ngumtshato wesintu lo. Ingathi kwadibana abazali kwakudala. Utheni kungaxeleli nje? Hayi, sikho xesha lalo mibuzo ngoku. Ndizawuthini nolwandle? Ungavumi de kube kunaphakade. Kodwa bazandibuza ntoni ke? Ingathi bathi uyayazi laa ndoda? Uthi hayi. Okanye mhlawumbi bathi uyavuma ukuba ngumfazi walaa ndoda? Wena hayi qha. Molweni bethu. Noxolo khawukhunde ilandele khe sidlane indlebe. Siza kuthini ngoku? Nolwandle, ndibalelwa ibranti ekrwada. Ndiyibethe entloko ngoku. kakuhle. Ya. Khawundibalisele ngesikolo ke mtshana. Sendigqibile kaloku anti, ndingunontlalontle ngoku. Mama nono. Mama se. Nono se. Yaluva usana lugqibile. Yantle loo nto. Ubufunda ntoni? Ibiyihamba idlani yethu le tshawe. Camagu. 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 Ndiyanibulela mzuzu wakwaNtshanyana. Miya, Gcwanini nezinyanya zenu. Namkelekile kweli khaya. Sithi ngoko nganitsho usingaye. Thina sakubeka indlebe. Ndimilapho. Lwandle, hamba uyondilinda phaa kwaThozi. Yintoni uyaphi fix? Safuna impendulo. Thina ke sulela sapho lwala mfazi unomona. Sizibonele intyatyambo apha. Ngemvume yenu magqwasha amahle. Sifuna ukuyixutha. Sinike inyusi le yethu lisatshaya. Uthethile Miya, kodwa khange sikuve. Tsi, ayisekho into ehamba nje kwezi ntsuku. Hamba apha. Inkomo zilishumi ezi. Zihamba ngala manqina eli xesha. Camagu. Uthetha kamandi. Miya, ndikuve kakuhle. Ndisabethwa ngumoya. Uyiwabi ke ngoku. Into phaa kulaa ntloko yakho. Amatshawe anenkani kakhulu. Inkomo ezilishumi incinci loo mali. Mazikhathwe zigusha ezintandathu nehashi noko. Hayi malume, inkomo ezilishumi ininzi loo mali. Masincede singaphikisani nabo. Unoxolo ufundile kwaye azange azale. Nalo mtshato mhlophe uza kusidla imali eninzi. Mabahlawule. Malume kwamandulo kaloku khumbula, ilobola yeyokwakha ubuhlobo, umntu akathengiswa. Hayi ke, xa nisitsho mtshana, lungile. Babuyile abantu. Bathi nceda ngabuya. Nako, nako. Afikile. Afikile. Ndibuyile, Miya, andinasikhalazo. Khanibize intombi leyo khe sive kuyo. Besigoba amadolo senje singayihleki amantombazana athatha itshansi ahamba ngazo siwahlekela amantombazana. Xola mntanam, oomalume bakho bayakufuna. Wathi wafika lo mzuzu.